Bula Vuniwai Jale, bula Master John Ravisa. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Bula re, bula re. Bula mai Japani. Isa, dou bula. Bula re. Ni o sa bula re. Sa dina. Sa, ni bula, ni bula, meu bula re, bula vinaka, bula sia, bula nakwa. Vakabula sara tiko vei ira kece sara na veiwekani. Ni hao Gina, mai China, dou bula vinaka, vei ratou mai Japani. Konnichiwa. E, konnichiwa. Ei, sa gole. Konnichiwa, sa guilecava tale Japani. Romeo, Tako Romeo, dou bula nakwa mai Sakoca. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Bula tamai Vereniki. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Yakavi tiko ni Siga Tabu na ika-10, oi, na ika-7. Ika-7 ni siga ni vula o Noveba. Qo na vula i Balolo Levu. E, vula i Balolo Levu, eda mai sema tiko kina na yakavi vinaka nikua. Bula naka Lavo? Miau sa bula re. Miau sa bula re. Doctor T totoka na. Totoka. Ia, sa da tekivu qo na yasana vakaturaga o Cakau ni Tabua, e. Sa. Ia, kila ni sema tiko mai o Vuniwai Jale. Bula Emelima, bula Marieta Rigamoto, bula madam. Ia, Vuniwai Jale, miau sa bula re Vuniwai, vinaka na vakaitavi na bogi. Au kila ni na vakarogo tale tiko ga mai o talatala Sunia Vakamoce. Bale na Suva, mai dolava na veitalanoa. O, totoka. Cava na nodrau veitalanoa na turaga qo? Tekivu vinaka sara o Bua ena rua na siga sa oti. Drau bula vinaka na turaga. Ke sa lewai me sa rauta vei Bua, a rauti rau sara ga na turaga. Nodra veitalanoa. Sa uma ni cakau ni tabua vinaka, e? Sa bula Kalara, sa leleawa, Kalara tale ga ena curu mai. O, i sa donu, io, sa na toso vakalailai tau. Na veitalanoa baleta na yasana vakaturaga o Bua, e? Na veitalanoa ni vuniwai Jale, da raica kina na, e levu na ka eda vulica kina vuniwai, e? Na veika eda sotava. Na vuvale vakadua kila tiko ga o na, kila tiko ga o ta, ratou kila tiko ga na gone. Ni rau sega ni kila mada ga na qase. Na gone vuli tiko kina o koya e warai ni saumi tu. Sa. Ia, sa da qai raica gone, e levu, e levu. O raica tiko mada ga era vakavinavinakataka na italanoa ya. Baleta ya sara ga na nodra italanoa tale ga. Ia, koya e caka tiko kina vatavata qo. O raica ni lako mai o vuniwai Jale, au vakabauta ni a lomalomarua beka o koya me vaka na ka mai talanoataka toka, e. Ia na nona mai talanoa o koya, e vakavudera o koya na rai. Era sotava tale ga e vuqa na iTaukei. Sa gole ga na yasana o Bua. Era sasaga tu ena veiyasai vuravura kece. Ia sa re vuniwai. Totoka na italanoa. Totoka. Vata kei talatala. Sonia Vakamoce, o. E tonotono mata toka so na vosa vagataka na turaga qo. Bula Joni, dou bula mai Niue. Turaga ni Lekutu, io, vei keda na sega ni sema beka eda kaya, eda tiko ena yasana 13. Da rogoca na veitalanoa ni talatala Sonia, e tonotono mata. Io, ya sara ga na, e vakavutu kina na yalo ni dua e gone ni cakau ni tabua. Sa. Ena veivia rogorogo mosimosi, baleta e veibolei. Totoka. Na nona itukutuku o koya, e? Baleta so na gauna sa da vakayalovinakataka tu ga na noda lewe ni yasana. O io, sa re. Io. Na veika kecekece vaya. Ia na mai vosa e dua na gone ni cakau ni tabua. E vinakata sara ga o koya me sa kakua ni rauta me toso cake. Ni vosa tiko ga e dua ga na gone loma ni vale. Loma ni vale. E vosa dudu. Dudu. Ena kaka. Ena mosimosi. Baleta e vinakata o koya me vinaka cake. Totoka. Veibolei, e, veibolei. Dou bula vinaka. Cola vinaka tau Iliana Voli, dou bula vinaka mai Niusiladi. Sa matanitu beka mai Niusiladi levu nikua. Emily Ma, vei kemudou kece na sema tiko mai Hamilton, mai Okaladi. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Karua Sivina, Liku Senivuga, dou bula nako na veiwekani mai Nabukebuke. Au kila ni se qai oti na qo e Nabukebuke. Ia, e se kamikamica tiko na noda mai sota vata vakaveiwekani, e. E maleca sara noda mai sota vata na gole nikua. Ena noda mai veilagoyakitaki iratou tale na wekadatou mai Bua. Rogorogo re na veitalanoa kei na yaca sa biu tiko mai ena veitalanoa ena vula oqo, na vula e Balolo Levu. Ia, ena bogi tale ga nikua na 8 na kaloko, ni sema tale mai, ena sema tiko mai kina o Professor Patrick Nunn. Ena nona mai talanoataka tiko o koya eso na italanoa ni Vakekeli kei na koro makawa era tu ena yasana vakaturaga o Bua. E sa bau totoka vakaoti eso na veitukutuku mada ga e kune tiko. E 11 mada ga na koro makawa, na koro ni valu, lavo, 11. Sa kune rawa. Se vo tale tiko eso. Au sa bau matalau dina. 8 na kaloko, toka rawa na ti, buli na tovoi, buli na paraleda mai dabe. Meda mai rogo talanoa vei na vulagi o Professor Patrick Nunn. Totoka dina, au vakasamataka sara na dua na veitalanoa e vakayacori tiko ya vuniwai na nona the Wills Expedition, e? Na turaga ni Merika, e? E, au vakabauta na mai umana tiko na veitalanoa na bogi nikua, vei Professor Paddy Nunn. Ia. Ena veika e volai, kei na veika e lai vaqarai. Ia. Ena dela ni yavu vakaturaga mai Cakaunitabua. Na veika na itukutuku sara ga ni Vakekeli. Ena mai matanataka tiko o koya na 8 na kaloko ena bogi nikua. Donu sara ga, Lavo. Ena gauna mai Viti. Ena gauna mai Viti. Meu sa bula re. Meu sa bula re, Lavo. Totoka. Totoka vakaoti. Eda taleitaka vakalevu na veitukutuku eso e baleta tiko na yasana vakaturaga oqo o Bua, vei kemuni kece na sema vakadra ena vanua o Bua, keitou sa vakabula re tiko yani vei kemuni taucoko sara, vei kemuni kece na wekada mai Cakaunitabua. Da vakavinavinakataka e vica na itukutuku tiko oqo, na levu ni wiliwili ni tamata tabusaka yani ena 2017, e rauta ni 15,466 e wili kina mai kalima ni yasana levu e Viti. E kalima ni yasana levu e Viti, 15,466, Lavo. Rauta toka ni 1,379 na square kilomita na levu ni vanua e umana tiko na vanua o Bua ena yanuyanu levu o Vanua Levu. Sa levu kece ga na veika vei ratou mai Vanua Levu, e? Ia. Yanuyanu levu, levu tale ga na nodratou tiki ni qele. Ia. Kei na kena iyau, e? Ia. Totoka vakaoti. Ni so na wekada ra vuli tiko me baleta na jokarafu kei Viti. Ni vakamacalataki na cava na ibalebale ni Viti Levu, that's Big Fiji. Yes. E? Vakacava Vanua Levu, sa qai wase veimama na land vata kei na levu, na big, e? Kena ibalebale big land. Dina sara. Kena ibalebale ratou turaga na nodratou iyaubula na wekadatou ena tolu na vanua veiwekani qo, Cakaudrove, Bua, Macuata. E bau toka vinaka na yasana o Bua, e? Dina sara. Ia na itukutuku ya e kau mai na 2017. Latest, e? Io, 17. Ia, au laurai ni sa tubu cake na iwiliwili. Na dua na census i liu e a rauta tiko ni 14,176. So 14,000. Ia qo qai lako na 2017 sa 15,000. Sa tosotaki na iwiliwili ni lewe ni vanua, rauta tiko ni ciwa na tikina taucoko e Bua. Sa dina, eda ni raica tiko na vola tukutuku yani, so na qele mai Bua, it's underground, ground lease beka, e, me vaka kila na kena vola tukutuku. E 791 na eka. Ia na wiliwili ni qele kece na yasana vakaturaga e 1,000, dua na milioni, tolu na, sega, ni vosota. E 1,379 na square kilometre, e? Ia. Da qai raica kina ya na yasana levu e vutuniyau na kena iyaubula. Lako vata na sasalu, e? Sasalu levu, waitui, sa qai lako vata e loma ni vanua, e? Totoka dina. Ia, totoka vakaoti. Au mada ga, au rawa ni tukuna, e, vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai nikua, levu sara na ivola era volai ena gauna makawa, e? Ena 1808, dua na gauna au a talanoataki Bua tiko kina, o kila na yabaki sa oti, e a gole yani kina e dua na turaga ni Igiladi, William Lockerbie. Levu sara na ka e vulica me baleti, e vola me baleti Bua. E vola tale tiko ga kina na koro o, na vanua o Tacilevu. Sa dina. E, Tacilevu. Kila vei kemuni beka na sema tiko na vanua vakaturaga o Tacilevu, e a volai tale tiko ga ena nona ivola e tiko qo mai Igiladi, na turaga qo William Lockerbie, e. Sa qai tarava na 1813, a gole mai kina na turaga da dau kila levu tu o Charles Savage. E, Charles Savage. Koya e sema tiko na yanuyanu o Bau. Sa qai tarava mai na 1840, ena nona gole mai na turaga ni Amerika ya, e, o Wilkes. Koya e lewena tiko na Wilkes Expedition, ko ratou gole mai kina na vakatulewa e gole mai na matanitu o Amerika. Io. Io, vakasamataka na tadrua ni gauna kece ya, me vaka vakamacalataka tiko ya o Sonia Vakamoce, na 1802, sa sosa toka kina na baravi mai Bua o Cakaunitabua ena vuku ni yasi, na nodra sa lakova mai na wekada na veiyasai vuravura. E mai carubi kina e dua na mataveimau levu ena kena volitaki na yasi, na nodratou solia vakarawarawa na gone turaga na Tui Bua. Kei na kena veitikina kece ya na yasi e cava. Io, dina sara ga na vo, au qai mai cakava tale ga dua na vakadidike ki Hawaii. Qai laurai ni sega wale ga ni o Viti ga, e? O Hawaii tale ga na yanuyanu levu keitou tiko kina qo, dua na tamani binibini vuniyasi levu. Era tei tu voleka ena ulunivanua levu o Mauna Kea. Dina sara. Era qai mai musumusulaki kece na yasi, mera vakau kece i China. Au vakasamataka na veitalanoa. O kila na semata beka o vuniwai Jina, Doctor Jina. Io. O rawa ni semata mai na italanoa ni yasi mai China. Baleta ni levu sara na yasi vei iratou na wekadatou mai Cakaunitabua. E mai kau, e tiko tale ga i ke i Hawaii. Dua na binibini yasi levu era musu kece na dua na gone lekaleka. Sega tale ni dua e tubu tu me yacova nikua. Au vakasamataka na isema ni talanoa qori, vuniwai, ni cavuti o King Kamehameha. Na turaga levu kina, levu ni lavo e rawata na yasi ya. E sogota sara ga na veivoli ni lako sara ga ko i China. Me lai veivosakitaka kea me sa kakua ni dua na middleman. O koya sara ga me sa semata na veitalanoa mai vanua me yaco mai Hawaii. O koya me sa veivoli ga e loma, me kakua tale ni dua e curu mai loma. E vaka kina na isema ni talanoa ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua, e. Na kena sa oti kena, kena ta na yasi. Sa ra qai vaqaqara ena Pasifika sa qai lai yaco i Viti. Yaco i Viti. Io. E wili vata kei na dri. Vata kei na yasi. Dina sara. Levu tale ga kina na tovuto. Dina. Na whaling, na, io, whaling stations. Cavuti tale ga kina vakalevu eratou na wekadatou mai Cakaunitabua. E totoka vakaoti. Vei kemuni na gone ni Bua, o ni cakava tiko beka nomuni vakadidike. Dina sara. Me vaka keirau sa dau cavuta tiko ena loma ni 10 na vula sa oti qo, ena vuku ni veiyasana e Viti. Meda vakauqeti ira sara ga na noda gone mera vola na noda italanoa. Io. Da veisoqo era vakarogo tiko mai, era via cakava tiko beka na nodra master's thesis, se na nodra PhD. Kevaka era gone sara ga ni Cakaunitabua, sa kena gauna sara ga qo meda vola na noda italanoa. Ni levu ira na vulagi ra qai gole mai, era gole mai Viti, era gole mai Bua, ra mai rawata nodra koroi, ra lesu tale na nodra vanua, era lai rawata nodra itutu lelevu. Ia vakacava keda ga na noda gone ga ni Bua, meda sa vola sara ga na noda italanoa. Kevaka o ni vakadonuya, ni vola tale ga mai na nomuni nanuma. Ena veitalanoa nikua. Au vinakata mo veibolei kina, e. Ni au sa dau raica vakalevu, e levu na archaeologist, levu na anthropologist, era lako mai Viti, era mai rawata nodra tamani koro e lelevu vakaitamera. Au qai dau gole na conference, au lako i Amerika, au lako i Europe, au lako i Australia, New Zealand. Sa ra dabe tu mai kina vata kei na nodra koro e vakaitatamera, e. Au sa qai dau vakasaravi ira tu, awa, laurai mada na cava na vosa kina o ka qo. Qai lai vosa mada ga vaqo, sa vosa tu koya, sa vosa tu koya na vuku i keitou mai Kadavu. Dua na turaga e mai cakava nona vakadidike me baleti Kadavu, e. A sa qai dau lako tu noqu vakasama, sobo. Au a diva, e. Totoka ni ra sa mai vakadidike, ia vakacava? Me a vakauqeta koya e dua se rua se mani lima sara na gone ni Kadavu me ra talanoataka na qele, na ika, na manumanu vuka, na waitui, na kena sasalu, sega na ka rawa. E kaya toka mai o Jina Vuniwai, a meca kece ga e valata o China, dina sara. Io. Ni qai vakasamataka na isema ya nodratou lako yani o Charles Savage, na isema kei Bau baleta na veika e kune toka ena baravi mai Cakaunitabua. Na veivoli, da qai vakasamataka e dua tale ga na turaga ya mai mata tiko me komisina ni veitarogi vanua, o Wilkinson. O Wilkinson e mai dabe sara toka ga o koya me advisor vua na turaga na Tui Bua. Kevaka o lesu tale ena loma ni 100 vakacava ni 200 na yabaki sa oti, o dau tukuna o Misi Wilkinson. Misi Wilkinson e na turaga ni Australia. E matataka mai dua na kabani mai Melevani. E mai dabe sara toka ga o koya na yasana vakaturaga o Bua. Na Polynesian Company. Polynesian Company. O, dau volai sara tiko ga na yacana na veivola tukutuku kece na noda tukutuku raraba. Io, tukutuku raraba ni veitarogi vanua. Wilkinson, ena cavuta toka na turaga o Wilkinson, e mai dabe sara toka ga o koya. Ravita na gone turaga na Tui Bua. Ena vuku ni veivoli e mai yavutaki ena kena veivolitaki na yasi. Ia, da qai raica gona kina, vakataki Levuka makawa, Levuka vakaviti. Sa toka mai na koro turaga mai Suva, ia na gauna ya e duatani na kedra irogorogo. Era sa mai dabeca me ra yauta na yaubula ena noda veiyasana, e. Ia me vaka au sa talanoataka tiko yani na yasi, se tiko ga na kena gadrevi na gauna oqo, e. Kena ibalebale na veibolei vei iratou na wekadatou mai Bua, tei vakalevu na yasi. Baleta na kena isau se tiko vinaka sara ga. Dina sara. E, au sa na vinakata sara ga mo na veibolei oqo, meda tei yasi. O kila ni levu na gauna nikua, levu sa ra tei yaqona tiko, totoka. Ia rawa ni sa vakamacalataka na noa vuniwai Jale, na vosa vakabua oqo na diversification. E, da diversification. Me veiveisau na veika e tei, e? Me kua ga ni dua tu ga na ka, e? Se na kena tei ga vakalevu na dovu. Sa koya ga ya meda sa vakanamata kina. Se na yaqona. Ia rawa ni veiveisau baleta ni tu na kedra isau. E na kauta mai na kena isau lelevu oqo. Tei vakalevu na yasi. Kevaka o gole yani Viti, o qai lai kere yasi tu mada yani vei so na wekaqu mai Bua, kena tei yasi. Me vaka ga na matanitu kece na veiyasai vuravura o Viti, e vakatabakidua na nona makete ena saravanua. Lako mai na COVID, tao kece na saravanua, e. Io. E dua na vuli levu vei keda ya, vaka na yasana vakaturaga o Bua, e. Ni tiko so na ivoli e vinaka sara, e. Na cava beka meda kaya, na sasalu ni baravi ena wasawasa vaka bai ni voli koya, eratou kovuta me maroroi. E vaka tale ga kina na yaqona, na makete na yaqona na gauna nikua. E vaka tale ga kina na yasi, da raica na vakamacala toka ya o na italatala Sunia Vakamoce, ni kaya o koya ni 1000 se vica, 1000 na kilo na yasi. Me tautauvata kei na 1000 na cubic meter na paini, e? Na kedrau duidui, e? De taro tiko mai o karua Sivina na Crown Land. Ni 791 na eka e wili ena matanitu. Rawa ni vakamacala mada ia Lavo. E cava ratou lai Crown Land kina? Io, vakabauta kevaka eda raica lesu tale so na itukutuku, e a vakamacalataka o cei, o Doctor Robert Nicoll, ena nona ivola, na nona thesis e a vola o koya. E vakamacalataka kina na levu na veivoli era mai vakayacora na cava beka meda kaya, na o ira na roko vata kei ira na commissioner on behalf of the Crown agent, e, meda kaya beka na gauna vakoloni. Era mai volitaki kina e levu na qele vaya, me volitaki vua na matanitu se vei ira na vavalagi. Era vaqara qele tiko ena gauna ya. Eda qai raica na kena ka mai yaco e Lovoni. Era mai volitaki vakaiyoyo na wekada mai Lovoni. Me rawa ilavo kina na matanitu, vakabibi tiko na tadrua ni gauna mai na 1871 kei na 1873 ni bera ni mai soli o Viti i Peritania ena 1874. Na matanitu vakacakabau eda kaya, e, Cakobau government. Self-declared king of Fiji, soli vua me liutaka na matanitu. Na gauna e curumi kina e levu na veivolitaki qele. Io. Vakabibi na yasana vakaturaga o Bua. Io. So na gauna e sega ni vakaitavi kina na turaga levu mai Bua, but there were agents in between. Io. O ira na Roko, koya a vakaturi ira o Ratu Seru Cakobau. Io, levu tale ga na Roko era sega ni ra turaga ni Bua, era sega ni turaga ni Bua. Era vulagi yani. Era vulagi yani. E levu vei ira na nona veikilai ga Ratu Cakobau e Vuya, e Viwa, e Tailevu, e a digitaki me ra Roko, era qai lako ena veivanua vaqo. Era qai lai veivuke ira na kena volitaki na qele qo me sa crown grant tu se crown lease tu. Nikua sega wale ga ni Bua, mai Ra, da rai tale ga mai Nadroga, na tiko na Kalevu, na yasana vakaturaga o Ba, na gauna e veiliutaki tiko kina na turaga levu mai Ba, era veivoli ena vuku ni nodra sa toso tiko yani vakayauyau na wekada na vavalagi. E so tale ga na veivolitaki ni qele, sega wale ga ni o ira tale ga na Roko, se o ira na iTaukei, so sara ga na gauna sa ra lako sara ga mai na vavalagi. O ira na turaga ni Jamani. Dua na ilawalawa levu era lako mai Samoa. Ratou gole tiko mai na tabana ni kena mai volitaki na niu, na copra. So the copra industry was also a very strong industry at that time. Qai vinakati vakalevu na niu. Levu sara ga na nodratou veibaravi kece qo mai Vanua Levu, e. Wili kina o Cakaudrove, Bua, Macuata kece ya. Na veibaravi ko ra kune kina vakalevu na veiniuniu, ko sara ga ratou sa dusia sara ga ni ratou na lako mai valagi. Ratou sa raica ga na niu, sa ratou raica ga na silini qo. E? Au kila ni vuqa vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni na kila, e. So na italanoa vaya e yaco tu. Levu na gauna vei keda na sa mai bula tiko na gauna oqo, e vaka e ka mosimosi vei keda, e? Ia, eda rawa ni raica vei ira beka na vakoroi beka na lawa era vakarorogo tiko beka mai nikua. Kevaka e tiko beka na vaka na lalawa me vakalesui tale beka mai vua e so na qele vaya, ke vakamuri na gaunisala vakalawa, e rawa. E rawa ni vakalesui tale mai. Bula vinaka tamai Susulu, Taito Tabaleka, dou bula vinaka mai Rakiraki. Bula vinaka taciqu. Da qai vakasamataka ya vanua, na qele e vinakati na cava? Oti na cava vakamacalataka tiko ya na niu, lako mai na vauvau, cotton. Right, cotton. Oti na vauvau, lako mai na dovu. Raica na veika kecekece vaya e gadrevi kina na qele. Io. So na kena volitaki na qele qo na yacana beka vavalagi na arable land. Fertile land. Da qai raica e Viti qo, me vakamacala kina o wekada sa mai Takalia na vula rua sa oti. O Ratu Kalou, isa. Vakabula tiko na vuvale i Ratu Kalou. Ke dou vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, e vakamacalataka o koya is the first ever soil scientist e Viti o Ratu Kalou, na vakamacalataka o koya. E vica wale ga na pasede ni noda qele na o Viti, wili kina Vanua Levu is arable land. Kena vo era veibaba, e? Baba ra veivatu, da kila vinaka. Koya ko na veiqele vivinaka kece vaqo, era mai taura kece vakadua na kai valagi. Koya ko e wili kina qo e 700 91 ena yasana vakaturaga o Bua, e tukuni kina me under crown land, e? De levu, eda sega ni kila. Ia. So that's, it's some info, important facts, e? Levu na ka da vulica, eda taleitaka ni dina sara kila ra sa lele yawa. Io, levu sara ga na copra estates, e? Io. I Vanua Levu. Vanua Levu, Taveuni. Na veibaravi, so all on the coastal areas, e? Right. Levu sara ga na qele ya, baleta ni dua na vosa vinaka cavuta tiko Lavona, arable land, e? Baleta na arable land sara ga qo ko e vinakati me tei kina ya na vauvau. Vinakati tale ga na niu. Ko ra volitaki tiko. Dou bula vinaka mai Okaladi, Mrs Tokalovere. Au, daru kau raica na veitalanoa qo, isa, ni au sa bula re na wekada. Mai Bua, mai Cakaunitabua, na veiyasana vakaturaga Cakaudrove, Bua, Macuata, vei kemudou na veiwekani, na Tovata. O raica vuniwai, sa oti qo 21 na miniti, sa sega tale ni dua na veitalanoa, sa tekivu ga iko, sa cararubi sara ga. Koya sara ga. Sega tale valu sogo. Warai, warai tale valu sogo. Ke bale qai dua na aua na veitalanoa nikua vei keda na wekada, sa dua na aua vinaka sara ga na veitalanoa kei Bua. Isa, totoka, totoka. Io, levu na ka vaqo, keirau dau vawilika tu, keirau vinakata me keirau mai wasea, e? Dina sara. Baleta na ivatavata qo, eda vosa ga vakaviti. Kevaka e volai vakaivola vakapapalagi beka ra dau kaya mai Lau, dina. Lau, io. Me volai beka vakapapalagi. E levu vei keda eda ta kila rawa me caka tukuni tiko. Dina sara. E? Ni hao. Io. Ni hao, e? Io, vinaka sara ga meda veiwasekitaka sara ga vakaviti, vakai. Meda vosa sara ga vakaviti. Meda rawa ni da veikilai, veikilai cava na yacana, veikilai vakasama. Walewale, veikilai vakasama, veikilai vukivuki. Io, e? Ni sa tiko makawa na veikilai ya. Totoka. Io, tou sa gole sara yani qo ena so na veitalanoa eso, na veitukutuku eso me baleti Bua. Bula re, dou bula re na wekaqu mai Bua. E tukuni tiko qo ni, o keirau vei keirau veivosoti e liu, kevaka mani lakolako keirau cavuta cala eso na yasa ni yaca ni koro, so na yaca ni vanua keirau kere veivosoti tiko, e. Baleta ni sa rui rogorogo re na yaca ni nomudou vanua mai Bua, au na lakolako beka na cavuta cala so na ka au kere veivosoti. E? Au via kaya ga, Doctor Tarisi, ni na tikina mai Bua na gauna oqo sa vica sa eratou lewe ciwa, e? E liu vica, e dau tolu tiko ga na tikina makawa. Io, na itukutuku ga e kunei mai, e tolu na tikina cokovata. E tolu na tikina cokovata, kena imatai o Bua, kena ikarua o Wainunu, kena ikatolu o Vuya. Vakabula tiko yani, vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu ena vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Keirau vakavinavinaka tiko yani, soli vei keirau na tikina gauna oqo. Me keirau mai wasea yani so na itukutuku keirau vakelia mai, keirau gadreva me keirau wasea yani. De lakolako e mani cala beka se lutu cala so na ka keirau kere veivosoti. Kevaka so na ka keirau ni via vakadodonutaki keirau mai kina, qai biuta ga mai ena chat me da vuli kece kina, e. Qo na noda valenivuli. Vakavinavinaka sara kina vakalevu. Vakatulou saka tiko. Sare. Kina tolu na tikina cokovata, Lavo. Sare, vuniwai. Sare. Sare. Ia, tolu na tikina cokovata. Bula vinaka na mai Vucago, vinaka vakalevu. Na kena imatai na tikina vakaturaga o Bua, na tikina vakaturaga o Wainunu, kei na tikina vakaturaga o Vuya. Ia, na gauna sa qai mai veisau kina na gauna vakoloni. Kena ibalebale wase sara ga vakatolu ga. Tolu ga, tolu na tikina cokovata lelevu, e? Na gauna sa qai mai wase kina na tikina o Bua, sa qai kavida tale me rau curu mai liu i loma o Navakasiga vata kei Lekutu. E? Ia na, vei na tikina cokovata levu o Bua. Ia na tikina cokovata o Wainunu, sa qai curu tale ga mai loma o Solevu vata kei Nadi. Sa dina. Ia na tikina cokovata levu o Vuya, sa qai curu mai loma o Dama vata kei Kubulau. Sa dina. E, totoka vakaoti, vakatulou tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na ciwa na tikina oqo, na tikina vakaturaga o Bua, o Dama, Kubulau, Lekutu, o Nadi, Navakasiga, Solevu, o Vuya, vata kei Wainunu. Sa vakabula re vei kemuni taucoko sara. Totoka vakaoti, e? Levu na ka eda mai vulica ena vuku ni vanua vakaturaga o Bua, ciwa na tikina. Mai na tolu, ko na umuumu lelevu, ko sa ciwa. Vinaka Lavo. Dua tale ka o via cavuta? Sega, au totoka, au raica ga ni na veiveisau ni gauna, na gauna makawa, e wase ga vakatolu e rawarawa na kena qaravi. Ia. Eda raica ni ko ratou na lewe tolu ya, o Bua, Wainunu vata kei Vuya, sa mai soqoni tale e rua na tikina ena veitikina makawa me mai ciwa taucoko na tikina me rawarawa kina na veiqaravi. Ia, ni da raica na itukutuku makawa, ena maliwa ni gauna me veiqaravi kina na turaga Talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna, sa qai mai vakamatalalaitaki na cakacaka. Baleta ni sa tubu tale ga na keda iwiliwili. Sa vinakati me da qaravi ena veitikina oqo me rawarawa kina na nodra cakacaka. Ia. Dina sara. Totoka vakaoti. Sa qai tu tale tu ga na kena veikorokoro. Keirau na tovolea me keirau cavuta yani, via cavuta tale ga na kena yavusa Lavo se. O donu vinaka, io, vuniwai, io. Au kila ni baleta tiko ni vula osooso oqo, dua na ka na levu na wekada era sa vinakata mera mai veiwasea na nodra italanoa ena vatavata oqo. Koya keirau sa vinakata kina eso na session vaqo keirau sa biuta vata kina. Ko na ka keirau dau sereka me rua tolu macawa me sa biu vata. Vua na dua na veitalanoa vaqo ni oti koya na lako mai o Professor Ferdinand. Na macawa mai oqo na lako mai o vuniwai, o Vola Qiriti, o rau sara ga na tuwao ni veitalanoa ena vatavata oqo, me rau mai sereka eso na ka ena dreti keda mai ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua. Io, dua na vuniwai ni vanua ni qele, geomorphology, geology, vuniwai ni vatu, o Professor Ferdinand, sa qai tiko o Professor Paul Qereti na tabana ni laqua vakabua. Totoka, e? Meu sa bula. E, sa totoka vakaoti. Ia. Ena tikina o Bua, e vola tukutukutaki tiko Lavo, e? Io. Ni ciwa na kena yavusa. Na qai vakamacalataka ni vakamacalataki o Masta. Io, na tikina o Dama, e walu na yavusa. Na tikina Kubulau e vitu. O Lekutu e lima na kena yavusa. O Nadi e lima. Sa qai tiko na tikina o Navakasiga e va. Vata kei na tikina o Solevu, e matalia ni o ratou e rua ga na yavusa levu. E tiko na tikina qo, dou sa bula vinaka na wekaqu. Na yavusa o Solevu kei na yavusa o Nabukebuke. Ena tikina o Solevu. Nabukebuke. Io. O, raica, io, na qai talanoa yani o Lavo, e? So na isema makawa. Io, so na isema makawa. Mai Bua, e tiko kina na yavusa o Burenitu, e? Sa vinaka, vinaka vakalevu. Na tikina o Vuya, e lima na kena yavusa, o Wainunu, e 10. O, tiko vinaka Wainunu. Bula vinaka vuniwai Jale, Me a vakamacalataka sara ga vuniwai Jale na nona itukutuku levu qo. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu Wainunu. 10 na yavusa e Wainunu. Wow, totoka. Dua na, au kila ke dua na wekada mai Bua me cakava e so na research vinaka na vakadidike baleta na tikina qo Wainunu. E levu sara ga na veivoli, e levu na itikotiko ira na wekada era qai muri mai, era lako mai Viti, era mai vakaitikotiko na tikina qo. A cavuta sara tu ga vuniwai Jale o Joe Wipi. Io, ratou na Wipi. Charles Wipi. E levu tale na wekada era lako mai, era mai. O David Wipi, vosoti au. Sa cavuta na Charles baleta Jale. Io, David Wipi, e? Turaga ni Merika. Io, David Wipi. Sa dina, raica. Era lako tale ga mai ni tiko na nona rai vakabisinisi, e? Era mai taura e vuqa na qele vaka oqo. Vinaka sara ga na veitalanoa vaqo, veivakayadrati, e? E rawa ni da veivosaki sara ga vakoro, se vakamataqali, se vakavuvale, se vakacava tu mada na vuku ni qele e taukeni tu. Vinaka vakalevu Miss Rigamoto. O koya dua na macawa mai Makolei. Dou bula vinaka mai Makolei, bula re, bula re. Vinaka vakalevu Madam Miss Rigamoto. A lai dua na macawa mai Makolei. Vakacava mada ga na sasalu mai Makolei. Dina sara ga vuniwai. Dua tale na ka me da kila na veiwekani na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na ivatavata qo e sega ni vinakati me vakalewa e dua se cava vuniwai. Io. E sega ni vatavata ni lotu, e sega tale ga ni vatavata vakapolitiki. Koti keda vata mai, koti keda vata mai me da vakararamataki na itukutuku eda rogoca. Koya sara ga na inaki vaka da sa kila tiko. Ke dua e kila e dua na ka, e qai wasea mai so na kena italanoa. Totoka vakaoti, e? Noa ia Mrs Rigamoto. Ena vualiku ni yasana vakaturaga o Okaladi, North Shore. Ia, dou sa bula vinaka. Isa. Na vuvale mai Rotuma. Dina, noa ia. Noa ia Mr Rigamoto. Ia, o Kalara sa lele yawa, sa tiko sara ga qo ratou mai Nabukebuke, me ratou na semata na italanoa i Makolei. Ke ra sema tiko mai so na wekada mai Makolei, dou bula re, bula re, vinaka vakalevu na sema mai. Kei na sema tale ga na yavusa vakaturaga o Burenitu. E rua na yavusa lelevu qo e rau sema vavoleka ki Bua. Totoka vakaoti. Ia, tou sa gole mada yani na matai ni tikina, na tikina vakaturaga o Bua. E dua me bilo wai, vuniwai. Mai. Au raici kemuni vaka o ni reki, io, mamarau. Dua na yasana qo sa oca tiko na wawa mo yaco yani Bua. Io, ratou na yabaki sa oti. Sa qai yaco i Bua. Yabaki sa oti ratou sa kaya tiko, isa. Io. Lelevu sara dau taro tiko mai, Doctor T, keitou sa oca tiko na wawa mai Bua, na gauna cava dou qai yaco mai kina? Qo sa keitou cabe yani qo, sa cabe mai qo na balolo. Tou sa na lai vaqara balolo yani Bua. Vakamuri iko tiko mai vakabalavu, Mrs Kalara sa lele. Sa lele yawa. Io. Kia ora. Tau. Sa yaco mai qo na gauna ni yasana o Bua. Vinaka vakalevu, sa sureti tale ga o koya me na mai vulagi ena yakavi vinaka nikua. E, bula vinaka Tisha Coriakula, dou bula vinaka mai California. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Malo dina. Ia na tikina o Bua, tiko na kedratou icavuti vakaturaga ki, vakaturaga saka ki Cakaunitabua, ki vua na turaga na Tui Bua. E toka qo na yaca ni nodratou koro, au vakatulou saka tiko ena veikorokoro sa na cavuta yani qo, o Bua, Navunievu, Koroinasolo, o Tiliva, Nawailevu, o Dalomo, vata kei Waitabu. Isa. Sa ni bula re. Ni au sa bula re. Vei ira kecekece na veikorokoro sa cavuti tiko yani qo. E nona cavuta tale na koro vakaturaga o Bua, Navunievu, Koroinasolo, Tiliva, Nawailevu, Dalomo, vata kei Waitabu. E rawa ni cavuta tale, vuniwai? Rawa. Vakasinai sara mai na bilo yaqona. Dina. Na ka toka na tikina o Navasiga, Lavo? Totoka, io, na tikina o Navasiga, na kedratou icavuti vakaturaga vua na turaga na Buli Navakasiga. E tolu na kena koro na tikina vakaturaga oqo, o Naviqiri, o Nasau, kei na koro o Naivaka. Isa, meu sa bula re na veikorokoro kece qo. Totoka. Ena tikina vakaturaga o Navakasiga. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, e. Totoka vakaoti ni da rogoca eso na yaca ni koro oqo, e. Au veinanumi tale tiko ga yani vei ira kece na veikorokoro oqo ena vuku ni cagilaba se qai tarai Viti ga na yabaki sa oti, e. Au kila ni vakacaca sara o Cyclone Asa, Yasa, Yasa vata kei Cyclone Ana. E, rau veitaravi ga me rau na cagilaba ruarua oqo, e. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa vei kemuni na sema tiko mai na veikorokoro kece sa cavuti yani qo. Isa, o Naviqiri, Nasau, vata kei na ivaka. Totoka, totoka, io. Donu sara ga Jina, na yaca ni veikorokoro oqo eda rawa ni raica ni sema tu na veiwekani, e? Da rogoca dua na yaca ni koro. Hei, na koro oqo tiko sara mai Serua. Ia, se tiko mai Ra. Tiko tale mai Bua na yaca ni koro oqo, e? Oqo dua na ka eda na vulica nikua. Kevaka o ni rogoca e dua na yaca ni koro ka sema tale ena dua na yasa ni vanua, kerekere ni vola mai. Totoka vakaoti na veitalanoa nikua, Lavo. Donu vinaka vanua ni so tale ga na yaca ni koro oqo era vakayacani ena nodra yavusa tale ga, e? Right. Rau so sema tiko kina na veitalanoa kina oqo ena vuku ni veisemati ya na yaca ni mataqali, na yaca ni nodra yavusa. Ni so na gauna ratou tiko na veitacini, ratou lewe tolu ena dua na koro. Sa lomadra lewe rua me rau dui lako. Rau lako ya, era na lai vakayacani nodra koro ena yaca ni nodra yavusa beka. Dina sara. Se na yaca ni nodra mataqali. Dina taucoko. Daru gole sara yani qo na tikina o Lekutu. Na kena icavuti vakaturaga ki vua na turaga na Buli Lekutu. Qai toka na kena veikorokoro oqo, vakatulou saka tiko ena veikorokoro kece oqo, na koro o Votua, na Muavoivoi, o Banikea, Kavula, o Tavea, o Galoa. E dua na Galoa oqo e tiko tale ga mai vei iratou mai Serua. Kei iratou mai Kadavu, right? Na Sorowaqa vata kei Yagaqa. Ia. Sa dina. Na koro nei Sunia Vakamoce a toka ya o Votua, e. Mai talanoa koya. E rua na yaca ni koro qori. E rau yaca sara tiko ga ni nodratou yavusa vuniwai. O Kavula kei Galoa. Wow. Ia koya da tukuna tiko kina na isema, na kena bibi. Dina sara. Na ibalebale ni yaca ni nodra koro. Era ni veisemati kei na nodra kilai ira tiko na lewe ni koro. Yes. E vakarawarawataka na nodra veisemati. Dina taucoko. Isa, bula, bula vinaka na iTasili Lomalagi, nikua sa na gade mada ena vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Isa, bula vinaka mataqali Sili. Ia. Ia, na tikina Wainunu, me vaka eda sa rogoca tiko, na kedratou cavuti, na turaga, na Tui Wainunu. Ia. Sa qai toka na kena veikorokoro oqo. Eda kila vinaka so na kena turaga na Tui Wainunu. Kila sa mai vakacegu. Ia, sa matata tu vei keda dua na turaga levu sara ga era sa mai vakacegu toka. O Ratu Orisi Baleitavea. Sa vakabula tiko yani vei na vuvale, ia, na Baleitavea, na bogi, ia, yakavi vinaka nikua. Ia. Na kena veikorokoro na tikina vakaturaga oqo, o Daria, na Korotiki, na Kawakawa, Cogea, na Vakasali, na Dua, vata kei na koro Sa Olo. E, sa Cogea na koro ni vuniwai Jale. Sa dina, isa, ni bula vinaka vuniwai. Loloma vei ta vata kina. Au kila ni sa cici vinaka tiko na nodrau sitoa mai na koro. Ia, dua na talanoa rogorogo vinaka ni vuniwai. Dina sara. Ena koro vakaturaga o Cogea ena tikina o Wainunu, e. Sa dina, dua, rua, tolu, va, lima, ono. Vitu na koro. Levu toka na koro. Sa rauta me vica nodratou yavusa. 10, e? Io, nodratou, io. Io, 10 tu nodratou yavusa mai Wainunu. Io, io, e 10 na yavusa, e. De levu tale ko na ka e dau sa raica rawa. Io, totoka vakaoti, e? Dina sara, Kavula tiko mai na koro tu mai Ra. Oqori na kena isema. Io, dua tale na isema ya, e? Yaca ni koro, yaca tale ga ni yavusa. Era kauta vata tiko mai na nodra isema, e? Dina sara. Vinaka na veisema tiko mai vei keda na wekada. Io. Eda sema tiko mai na veiyasai Viti kece. Da vakasamataka ni veitalanoa boda ni lako kece mai. Da mai veitalanoa, me da mai veikilai, me da veisemati kina. E baleta na so na gauna keda sa tiko ga na noda neitou koro ga, neitou yavusa, sa keitou ga, e. Vaka sega ni rabailevu na noda rai se cava na. Io, na da bula tale na ita Joji Qaranivalu, io, mata ni yasana o Lomaiviti. Ni bula, ni bula vinaka. Turaga mataqali. Io. Io, mai Wainunu, tou sa na gole sara yani Solevu, Lavo. Baleta ni o ni sema tiko ena bukebuke, o ni cavuti iratou mada mai Solevu. Io, na tikina vakaturaga o Solevu, na kena icavuti beka qo vuniwai, e? Io. Marama na Ai Sualevu. Sa dina. Tou vakasamataka o Viti dau cavuti ga kina na veituraga bale. Ia da qai raica ni toka beka qo e dua beka na kena marama bale. Io. Se kevaka sega e bula beka e dua na turaga. Io. Turaga se marama na Ai Sualevu, e? Na kena koro e cavuti toka vuniwai. Na Waido, o Makolei. E, sa. Vata kei Cavaga. Io. Cavaga. Dou bula, dou bula mai Makolei, dou bula mai na Waido. Sa dina. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia, kere veivosoti tiko yani ke cavuti cala tiko eso na yaca ni vanua. Se so beka rau calata, se sega ni cavuti rawa yani qai biuta mai. E, kere veivosoti tiko yani, au kila ni dau levu tale tu ga na itikotiko vagalala, e? Kevaka o ni kila ni tiko so na itikotiko vagalala me volai mai, ni biuta tale ga mai. Vaka na tikina ya o Wainunu, e? Na levu na vanua vagalala, e? Dina sara. Dina sara. Io, mai Solevu, tou sa na gole sara ena tikina o Nadi, na kena icavuti vakaturaga vua na turaga na Buli na Vere. Sa dina. Na kena veikorokoro e volai toka oqo o Nasavu, Nasolo, o Nasawana, vata kei Sawani. E, na Sawani qo tiko mai vei ratou na tikina o Vuna mai Naitasiri. E cala vo? Dua tale na Sawani qo, e, da raica na yaca ni vanua, e. Vei kemuni na sema tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, e, na kena rogorogo vinaka na veiyaca ni veikorokoro e cavuti tiko ena yakavi vinaka nikua. E, ya ga na tikina o Nadi, na koro o Nasavu, na koro o Nasolo, na koro o Nasawana, kei na koro o Sawani. Ni bula re, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veikorokoro kece qo. Vinaka. Totoka. Vinaka vakalevu. Qo tou sa na gole yani ena tikina vakaturaga o Vui, Yalovo. Vinaka, na kena tou icavuti me vaka e rua tiko, e rua tiko era kila na wekada ena tikina vakaturaga qo, era ni cavuti o Vuya vua na turaga na Tui Vuya, se vua na turaga na Buli Raviravi. Ia, rau wase rua, e? Wase rua. Vaka rau wase rua tiko. Io, Raviravi qo, vuniwai, e dua na yavusa ena yasana vakaturaga o Bua, e? Io. Buli Raviravi de turaga kaukauwa beka ena nodra gauna. Ko ra mai vakacavuti kina na tikina qo, e? Io, vei rau na icavuti ruarua ni tikina qo o Vuya, na kena koro. E rua ga qo. Io. Io. O Navave vata kei Vuya. O, ni vosota, io. Kei na koro vei ratou na tikina o. Io, na turaga na Buli Raviravi, e wili kina na koro na Bouwalu, o Wairiki, vata kei Yadua. Sa dina. Io, e totoka dina, eda qai raica na, au mada ga e matalia vei au, e. Rairai so beka ra na vakarorogo tiko beka mai nikua, era na rawa ni kila se cava na vuna e rua kina na turaga ena dua ga na tikina, e. Tikina tiko o Vuya, ia tiko tale ga kina na turaga na Buli Raviravi. Totoka dina ni levu na ka vaqo da mai vulica, e? Io. Se cava, Lavo? Io, au kila ni qai yaco na me qai vakamacalataki na veiyavusa, na veitikina. E so na ka beka na qai matata vei so na wekada. Dina. Ra vakarorogo tu, eda vakasamataka o Yadua, na koro Yadua, ko tiko kina na O Yadua Taba na Yanuyanu. Yadua Taba na Yanuyanu, e? Io, sa dina. Totoka. Io, vinaka. E a na tikina o Vuya, qo da gole sara qo na tikina o Dama. E, sa dou bula re, mai Dama, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena tikina o Dama, vakaturaga ki Dama, ki vua na Buli Dama. Na veikorokoro e volai toka qo, na koro o Dama, o Nasau, o Uluvakaivau, na turaga na Buli na Waca. Oi, raica, dua tani tale na kena cavucavuti ya. Sa qai tiko tale na koro o Tavuloma, o Naruwai, o Nagadoa vata kei Driti. Wow. Sa dina. Rawa ni raica dua na koro i keri o Daloma? Io, au sa qai raica mada ga qo na koro ya o Driti, e tiko tale ga kina na yavusa o Driti. Sa dina. Ena loma ni tikina qo o Dama. E vei na koro tale ga o Dama. Tiko tale ga qo na Buli o na Waca, e? Io. O, raica. E dua beka na kedratou icavuti ena loma ni tikina, e? Totoka vakaoti, e? Io. Tiko na Buli Dama, sa qai tiko na Buli na Waca. Rau wase rua tiko. Sa dina. Ya na tikina ga o Dama. Tikina Dama. Ena tikina Dama e walu beka na nodratou yavusa kece. Sa dina. Era tiko na tikina qo. Ia, qo tou sa na gole sara yani na tikina o Kubulau. Io. Dou bula re na wekada mai Kubulau. Io. O ni taki ni rogo vinaka tiko ena veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, Lavo. Io, meu sa bula re vei kemudou na wekada. Tiko beka qo dua na marama mai Kenya, o Merseini. Io, e sema sara tiko o koya na. E vasu sara ga vei iratou. E vasu na tikina qo Kubulau, e? Io. Na kedratou icavuti vakaturaga Kubulau, vua na Tui Kubulau. E vica toka qo na kena koro, levu sara toka na koro na tikina qo. Kiobo, Namalata, Raviravi, Navatu, Waisa, Nasasaivua, Natokalau, Nakorovou, Nadivakarua. Vata kei dua na koro qo Kilaka, se o Kilaka. Kilaka. Kilaka, Kilaka. Ai, sa rogorogo vinaka dina, e? 10 vakadua na kena koro. Dou sa dina. Dou rogoca toka na yaca ni koro qo, e, na Sasaivua. Io. Nadi Vakarua. Nadi Vakarua, e, da dau rogoca toka. Isa. O Raviravi. Dina sara, io. Eda qai rai tale ga na tikina qo, levu tale ga na cakacaka ni kena taqomaki na iyaubula e wasawasa. E vakaitavi vakalevu kina na tikina o Kubulau, e? Io. Na nodratou iyaubula beka i vanua, vakabibi tiko i wasawasa, e? Dina sara. Na kena, na nodra veiqaravi, da raica sara ga e vica na wekada era mai talanoa tiko. Dua na cauravou ni Serua, o Dradra. O cei na mata na yaca na cauravou qo, Serusi? Taitusi. Taitusi Dradra. E kaya sara ga o koya eratou sema tiko vakalevu na nodratou lai caka workshop ena tikina qo Kubulau. Ena kena taqomaki na iyaubula, e? Io, e, se macala vuniwai kevaka e galala. Rawa ni lako tale mai na cauravou ni Serua qo. Io. Cauravou ni Serua Yanuyanu. Me mai talanoataka na isema ni veika eratou a vakayacora ena tikina qo. Kena taqomaki na nodratou iyaubula. Io, ni vaka nomu cavuta tiko na iyaubula, au nanuma meu wasea kina. E, dou bula re mai Kubulau. E vica na vakadidike au wilika qo, levu tale tiko e se vo meu wasea yani. Dua sara ga qo na, e rua na mataqali dogo. Dina sara. E kune ga vakalevu ena vanua oqo Kubulau, e. Totoka vakaoti, da na vakadidike yaco tiko mai Viti, e tukuni tiko ni rauta ni mai na malioni 1954 kei na yabaki 2001, e sa laurai tiko kina ni sa tekivu lutu sobu tiko na iwiliwili ni veitiritiri se na veidogodogo, e. Da vakavinavinaka kina vua na gone yalewa oqo Anne Marie Raduva, ena nona cakacaka tiko vata kei ira na itabagone ena kena sagai me tei na dogo se tei na veitiritiri, baleta me taqomaka na noda veibaravi, e. Baleta ni gauna oqo ni sa tekivu me sa lako tiko mai na draki veisau, sa levu na ua, e, lelevu sa lako ga mai sa curu ena loma ni veikorokoro, sa basuka na ilati ni bai ni ua, e. Baleta ni sa tekivu me cere tiko na wai. Ia, mai na veika e talanoataki tiko qo vei iratou mai Kubulau, o ratou se tiko vinaka sara ga. Koya na rua na mataqali dogo oqo e se kune vinaka sara tiko ga vei iratou mai Kubulau. Au mani via wasea gona kina, e tukuni kina ni rauta tiko ni 750 na eketea na veidogodogo se tiko vinaka sara ga. Sa dina. Sa rauta me ratou dau lako tiko na IUCN, o ratou na WWF, o ratou na Nature Fiji, na Mareqeti Viti, e. Na kena taqomaki na veidogodogo, baleta ni taqomaki na veidogodogo, era na taqomaka na vanua era tu kina na veiyaubula, na ika, e. Era dau lako mai, era dau mai vakasucu sara ga na veidogodogo. Na gauna sa na yali kina na veidogodogo oqo, e sa ra na vaqara tale o ira na ika na vanua me ra laki vakasucu kina, e. Sa na qai yawa tale mai vakataka na siwa se qoli. Era sa ra na lako tani mai o ira na marama e yawa na vanua era lako. Dua na noqu kerekere, vuniwai, kevaka era vakarau beka tiko mai e dua na mata ni yasana vakaturaga o Bua se dua sara ga e matataka tiko na tikina vakaturaga o Bua, na kena taqomaki na iyaubula. Me na mai vakamacala, e? Io, me kevaka e dua vei keda na wekada e vakarogo tiko e kila, rawa ni solia mai na yacadra me rau mai veitarotarogi mada kei vuniwai Tarisi, o Doctor T, na veika eratou sa vakayacora tiko, na nodratou raica na kena yaga na dogo. Io. Na kena kakua ni vakacacani na dogo me vaka tiko me itataqomaki ni bai ni vanua era na koro era tiko e baravi, e? Io, e, au vakabauta na dua na rai vinaka ya. Io. Me ratou sema tale ga me ratou valenivolavola ni yasana. Dina. Io, me da veitokonitaka na kena taqomaki kei na kena kacivaki. Io, na, baleta qo na awareness, e? Awareness, e. Awareness and advocacy for conservation. Baleta ni na veiyasai vuravura e dua na ilavo levu e kauta mai, dua na vurevure ni ilavo na ecotourism se conservation tourism, e? Era lako mai era mai taqomaka na noda veiyaubula, era kauta vata tu mai na vavalagi na nodra ilavo, e? Era mai raica na veidogodogo, era mai raica na ika era tu kina. Na gauna eda musumusuka laivi kina, era kauta laivi na nodra habitat, e? Na yacana beka vakaperitania habitat. Io, tiko tale ga qo dua na mataqali lumilumi se algae. E rua na kena mataqali, dua roka damudamu, dua roka dravo, sega dravo, roka qeleqele, brown, e? E kune sara ga vakalevu ena vanua oqo mai Kubulau. E, baleta na veilumilumi vaqo era dau kania na ika. Sa dina. E, so that's what they eat, na nodra ka, na nodra raica na food chain, right. Right. E, food chain. Ra veisemati. Sa yawa. E, tou na qai lesu tale qo i Kubulau, e tukuni tale ga kina ni kune kina e 26 na veimataqali ika unique in Bua. E, dou bula vinaka mai Kubulau. Tiko vinaka nomudou iyaubula, e? Io. Io, sa koya sara ga qo na ka eda rawa ni veivatalanoataki sara ga kina, meda veivakauqeti. Io. Sa talanoataka mai o Taitusi Dradra. Io. Ena vuku ni cakacaka na kena taqomaki na iyaubula. Sa totoka sara ga vakalevu. Ia, ena vanua o Lekutu, e tukuni tiko gona kina ni sa biu tiko ena roka damudamu, red list. IUCN Red List na beli. Se na gobi, e? Na beli. O na qai vakaraitaka ni oti qo so na itaba ni beli. Vakatulou saka tiko vei iratou na lewa beli. Lewa 10 dollar. Kevaka ratou vakarogo tiko mai qo, e so na nodratou manumanu turaga sara ga na beli. Ia vei iratou me lekutu mai Bua, ena kena sa vakacacani tiko mai na veiulu, na veikau, na kena sa musu tiko na logging. Vei iratou na wekadatou mai Bua, e sa lutu sobu tiko na iwiliwili ni ika qo na beli. Na ika qo dua na ika rairai vinaka. E a sa da rawa ni vuli sara ga kina vei kemudou me lekutu, me dou sa tekivu qarauna sara ga me sa kerekere me sa tarovi na musu ni kau. Baleta ni musu na kau, e sisi na qele, era qai waluvu mai na nomudou uciwai, e vakamatea na beli. Na beli vinakata o koya na waitui, na wai ni dranu, me Havahava. Io, me kua ni vuvu. Me cava na yacana, me makare. Makare, ni makare na wai, e a na nona habitat vinaka na gobi, se na beli. E vica na itaba ni beli au sa biuta tiko mai qo, mo na qai biuta yani, e? Io. Kevaka da maroroya na beli, na beli tale ga is part of the food chain. E rawa ni vukea tale ga na veimanumanu tale eso. Au na qai sureta mai dua vei iratou na WWF me ratou na mai veitalanoa, e? Ena kena taqomaki na noda iyaubula, raica, logging, e rawa ni affect-taka sara ga direct impact on na nodra bula na nodatou biodiversity. Wili kina na beli. Lavo? Totoka nomuni vakarorogo totoka, sa bau dau tukuna mai na koro e gasagasa, e? Ia. Bula vinaka market master. Sakiusa Sorovi, ni bula vinaka. Ia, isa, bula vinaka tavale. Ia, vinaka na sema tiko mai. Sega ni da lesu tale qo na tikina vakaturaga o Bua. Ko sema mai kina na veitalanoa qo, na veika ratou sa veivakayadrati tiko kina. Ena ciwa na tikina ratou sa toka sara ga e liu na nodratou vinakata me taqomaki na nodratou bula. Au na wilika tale mada na nodratou koro na tikina vakaturaga. Naka. Kiobo, Namalata, Raviravi, Navatu, Waisa, Nasasaivua, Natokalau, kei na koro na Korovou, dou bula vinaka, meu sa bula re. Na lewe ni koro qo, Korovou, Nadi Vakarua, vata kei Kilaka, meu sa bula re. Totoka dina. Ia, e totoka vakaoti na ciwa na nodatou tikina vakaturaga mai Bua, vata kei na kena veikorokoro keirau cavuta tiko yani ya. Ia. O biuta qo so na kena iyaloyalo, oti mada na nomu vakamacala ni yavusa, qai vakaraitaka na iyaloyalo. Iyaloyalo ni Vakatau vei kemuni, vuniwai. Au marau tiko. Ia, au taleitaka na wekada ra vakarogo tiko mai na yakavi nikua, e. Ia, na nodra taleitaka na veitalanoa qo. Vakavure levu na vakasama vinaka, e. Vakabibi tale ga vei ira na luveda na itabagone. Ia. Ia, era sema tiko mai, se o ira ra. Ia, se o vinakata mo vakaraitaka na iyaloyalo. Ia, me sema tiko ga na mai talanoa. Ia, e. Au na raica vakaraitaka mada qo na iyaloyalo ni gobi, se na beli, e. Au nuitaka ni na sega ni tavuki na itaba. Awawa. Ke ni via raica na iyaloyalo ni beli. Qori. E? E, toka qori. Qori. Io, kena imatai qo, qo na beli. Io. E, se na gobi. E vaka na irairai ni vo. Io. Io, kila kedaru a lako i na koro, daru lako sara i Waisoi, e? Daru lai raica kina na dui rokoroka na kedra rokadra, e? Io. Na rokadra. Io, tarava tale ta e lavo. Tabaka tale ta e tarava na kena. Tarava, tonoka ga na kena vakasaribariba, qori. Enter, enter. Io, qo tale e dua. E, qo na rairai ni beli, e. Ko na beli gona qo, ko e kune tiko mai Bua, e. Io, mai Kubulau. Mai Lekutu, sorry, mai Lekutu. Kevaka da sega ni qarauna na kena qaravi, io. Tarava tale, io. Dua tale kena mataqali qo. Qo na gobi, e? I gobi fish, io. Na 10 na dola ni Viti e tabaki tiko kina. Io. Qo, dua tale qo. Io, raica qo. E, ko gona qo na mataqali ika, e, kevaka da sega ni da qarauna na kena bula na manumanu qo, era vakasava macalataka tiko Master Vunidilo, e. Na ika qo e part of the, cava na yacana lavo? Na food chain, e? Io. Io, na food chain. Na uciwai sara ga mai Lekutu, ena yasana o Bua, e kune kina vakalevu na ika vaqo. Eratou sa dau vola tale ga vakalevu na wekada na WWF, vata kei ratou na wekadatou na Nature Fiji, e? Io. E, na kena sagai me taqomaki na veimanumanu vaqo, e, ni da sega ni da qaqarauni kina, ena sega tale ni rawa ni da na kunea na veimataqali vaqo, io. Kune vakalevu mai na mosi na beli. Io, dou bula nako na lewe beli. Na mosi vata kei na itasiri. Se na valavu, kei ratou tale ga mai, o ratou mai Colo, mai Nadarivatu. Ia, na vanua ga tiko kina na Waikui, Waidrodro, e dau kune kina na ika qo, e. Da qai vakasamataka vua na wai na vosa ya na food chain, e. Mai na koro mada ga, ni dau lako na lai siwa duna ena bogi, e dau vakayagataki na beli, e coba va na bati ni siwa, sa qai lai biu tu na bogi. So ra dau lako yakavi ga, sa da qai raica ya na beli e yaga vei ira na ika lelevu cake. Era kania na vo lelevu, e kani ira, e kani ira tale ga na ika droka, e kani ira tale ga na sakelo, era kania tale ga na duna. Kena ibalebale na kedra bibi, ni gauna e yali kina na ika qo, e yali tale ga na, o vakadinadinataka sara ga mai na koro. Levu na wai lelevu era sa tiko mai na koro, na ulu ni wai dina mada ga na yaca ni taukoro. Na gauna nikua vanua e liu dau tu kina na ura. E levu tu na veimataqali ura, e. Ura bati, na ura vulu, na ura dina, na ura ivi. Na veimataqali ura kece qo era dau tu e liu, gauna qo sa sega. Baleta na da raica na veiwai mada ga qo. E levu na iteitei mada ga na loma ni vanua era sa vakayagataka tiko qo na chemical fertilizer, e? NPK. Na da raica e sema kina ya na wainimate qo na nitrogen, na phosphorus, vata kei na calcium, which is K, I mean potassium. Era vakayagataka na gauna e tau kina na ucu me ra drodro i wai. Eda kila vinaka vei ira na wekada era vakarorogo tiko. Era lai vakamatea na manumanu bula qo. Na gauna e vakamatea kina na manumanu bula qo, e kamusu kina na isema ni o koya na ika levu tiko me kania ya. Baleta sa yali na ura, sa yali na beli, sa yali tale na veika lalai tiko, io. Ni qai dua na gauna da qai lesu tale yani wai sa sega ni kune dua na ika lelevu. Io, sa kunekune yadudua, e. Se ra sa veisautaka na ika lelevu na ka era kania. Sa ra kania tale eso na ka ko ra sega ni dau kania tu. Ia. Da qai raica na kena bibi, na kena taqomaki na noda wai, na veiuciwai, e. Na wai droka, na veika vaya, e. Se cava na ka o rawa ni via vakamacala? Io. Ko sara ka au via cavuta ga ni yano, qai sureti iratou tiko na WWF kei na Nature Fiji, me ratou mai vakamacala, e, ena vuku ni nodratou cakacaka mai Bua, ena kena taqomaki na noda iyaubula. Au nanuma gona kina meu wasea na bibi ni noda taqomaka na noda veiyaubula, vaka na manumanu, e, vaka na ika ya, na beli, na nodratou veidogodogo, vaka tale ga kina na lumi, se na veilumilumi eso. Baleta na veilumilumi lalai era kania na ika tale ga ni ra gole mai, e. Ia me ni ra sa sega ni bula na veigusu ni uciwai, sa koya sara ga ya. E sa ra na sega ni kune kina vakalevu. E cavuti tiko dua na yaca ni uciwai o Suetabu River. E, Suetabu, isa. Sa qai rogoca vakadua na mataqali yaca ni uciwai qo. Na uciwai o Suetabu. Ke so beka ra kila na yaca ni uciwai qo, ni qai wasea mai na kena itukutuku ena vuku ni kena taqomaki na noda iyaubula, e? Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Io, kila na 8 na kaloko na bogi nikua na qai gole mai o vuniwai Patrick Nana ena noda veitalanoataka eso na nodatou veikoro makawa. Vica na veikoro makawa na idrodro e kune mai na vanua o Korolevu, ka tale ga kina o vica qo na koro idrodro. Korolevu vata kei Ului na iVakasiga. E, qo na dua e tukuni qo rau na tamani drodro vakaitamera, ia tukuni me vei rau na lewe rua ya, e cere taudua ka levu taudua o Seseleka. Dua na yaca ni koro makawa. E tukuni ni na koro makawa qo e tiko sara ga dua na ulunivanua vakaitamera, na delana e vaka tale dua na tamani rara ni qito vakaitamera. E na qai mai talanoataka o Professor Patrick Nana. Au na sega ni vinakata meu na wasea vakalevu, ni na qai gole mai o koya me na qai mai wasea ni nona vanua tale ga qo. E, vakabula tiko yani, Daku Leone Sauduadua, bula nako Lavo. E, bula nako Bruce Lavo, nako na sema tiko mai vakagalo nikua. Naka. Ia. Ia. Naka Lavo, dua tale na ka o ni via wasea? Wasea ga me. Naka vakalevu na sema tiko mai. Sa ra ni sema vata ga na veitalanoa ni veiyavusa me vaka ni ra vakarorogo tiko mai na wekada. Ia. Na yasana Bua, me keirau sasaga me keirau sa talanoataka rawa. Ni ra qai lako tiko mai na wekada, era qai mai veitalanoa tiko ena so tale na ulutaga. Ena rawarawa vei ira, e? Dina sara. Ia. Me vaka ga da sa kila tiko na veitikina ena yasana o Bua, se cava, e ciwa na tikina, e? Ia. Totoka. E, sa dina. Okay. Vinaka, meda sa tekivu mada ga da raica na cava qo na yavusa o, e vica, e 55 taucoko na ka keirau dikeva rawa na yavusa taucoko e tiko ena yasana vakaturaga o Bua. E rawa beka ni levu se rawa ni lailai, era na kila vinaka e levu na wekada, era na Vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ena tikina o Bua. Qo na veiyavusa tiko kina vanua era na cavuti ira. O, ia. Vinaka vakalevu. Na tikina o Bua, e ciwa na kena yavusa, vakatulou saka tiko ena ciwa na yavusa oqo, na yavusa o Rukuruku, o Bua, o Koroma, se Koroma. Koroma beka. Oi, o Naulana, yavusa o Tacilevu, yavusa o Navava, yavusa o Daloma, yavusa o Raviravi, kei na yavusa o Burenitu. Isa, nubula, nubula nakwa. Io, dina sara vanua, e? Io. Bula re. Ia, ena tikina o Bua, dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, ciwa na yavusa, e? Ena tikina o Bua. Da qai raica na yavusa o Rukuruku e tiko tale ga ena vanua o Navakasiga, e? Ia. Eratou sema tiko kina. Dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara vakarorogo tiko mai, levu sara na ka eda vulica nikua, e? Ena vuku ni veiyavusa ena veitikina mai Viti. Qo tou sa na gole yani na tikina vakaturaga o Dama, e walu na kena yavusa, Lavo. Vinaka, na yavusa o Dama, na yavusa o Muanaicake, na yavusa o Nabuna, o Driti, o Matovo, Naruwai, Tova, kei na yavusa o Naulana, e tiko tale ga i kea. Wow. E tiko Nabuna qo, dua na koro Nabuna tiko mai koro, mai Lomaiviti. E, na koro Nabuna. De tiko na kedra isema. Io, da raica na rogorogo vinaka ni yaca ni veivanua, e. Vinaka vakalevu sara ena walu na yavusa ena tikina saka o Dama. Vinaka, na tikina Kubulau, e vitu na kena yavusa. Vitu na kena yavusa, o, tu sara sa. Okay, alright. Na vitu na kena yavusa, o Kubulau, na yavusa vakaturaga o Levuka, yavusa o Nasuva, o Suetabu, o Nayavayavase, Navatu, vata kei Nadi. Sa dina. Rogorogo vinaka dina. Au a taroga tiko ya na uciwai o Suetabu. Au sa qai mai raica qo ni o Suetabu e tiko i Kubulau. Ko na uciwai vata ga qo, ko e tiko kina na beli. Io, na uciwai balavu beka. Sa io. Na uluna beka na lai tiko kina. Au taleitaka mada ga ni toka na kena yacana, io. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni bula, ni bula vinaka na wekada mai Kubulau. Sa qai tiko na tikina o Lekutu, e lima na yavusa, Kavula, o Tavea, o Drakaniwai, se Dreke beka ni wai, but volai tiko Drakaniwai, Galoa, vata kei na yavusa levu o Burenitu. Burenitu. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na veiwekani na tikina o Lekutu, e? Ia, tou sa na gole sara yani qo na tikina o Nadi, e lima tiko na kena yavusa, vakatulou saka tiko ena yavusa o Nadi, Solevu, o Navatu, yavusa o Dama, kei na yavusa o Nabukebuke. Dina, Lavo? Io. Vinaka vakalevu. Sa qai tiko na tikina o Navakasiga, na tikina o Navakasiga, dua sara ga na yavusa o Navakasiga, o Nakavakea, vata kei na yavusa o Rukuruku, kei na yavusa o Nauava. O cavuta tale mada, Navakasiga, Nakavakea, o Rukuruku, kei Nauava. Sa rogorogo vinaka dina. Totoka vakaoti. Ai, sa. Sa qai tou gole yani qo na tikina o Solevu, e rua na kena yavusa, kena imatai na yavusa o Solevu, kei na yavusa o Nabukebuke. Sa dina. E duatani toka na tikina qori. Io. Rua ga na yavusa rau tiko kina. Sa qai tiko yani na yavusa o, na tikina o Vuya, e tolu na kena yavusa, o Daviko, o Vuya, vata kei Raviravi. Da qai raica na veiyavusa qo era tiko na veikorokoro. Ia baleta na iwasewase vakatikina, ko sa da vosa, da cavuta vakarua, vakatolu, e. Na vanua era wase kina na lewe ni yavusa. Dina. Ena tikina era tiko kina, e. Ka dina taucoko, e? Toka o, oi, sa tikina o, sa cavuti iratou oti, Lavo? E, sa. E, ko qo? Io. Daviko. O Sobera. O Vuya, vata kei Raviravi. Na tikina o Vuya. Tikina o Vuya. Kila vata tukuni tiko ni a wase rua tiko e Vuya, vata kei Raviravi. Qo sa qai toka qo e rua. Io. Wow, sa dina. Raica, levu sara ka da vulica, vata kei na tikina o Wainunu, 10 na kena yavusa. Wow, 10. Au na wilika e lima, au qai cavuta o koya e lima. Donu. O Davadigo, o Nukudamu, o Nalomate, o Tanidamu, kei Maururu. Tiko tale ga o Nabutubutu, tiko tale ga qo dua na yavusa o Muanaicake, eratou sema tale tiko na tikina o Dama. Vata kei na yavusa o Volivoli, vata kei na yavusa o Wainunu, ratou sema tiko tale ga na tikina o Wainunu, kei na yavusa o Dawacumu. Ia sara ga vakalekaleka. Na vuniwai na veiyavusa era tiko ena ciwa na tikina qo. Sa totoka dina. Na kena iuliuli mada ga vakacaca e 55. E rawa ni levu, e rawa ni lailai, e rawa ka kila vinaka na wekada. Ina sa. Era sema tiko na yasana vakaturaga o Bua. Isa. Sa totoka vakaoti. Au nuitaka ni o ni taleitaka na bulago o Lekaleka, Totoka, Maucokona, keirau mai wasea tiko vei kemuni na yakavi vinaka nikua ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Ia, au vakabauta e vica na ka era na marautaka na wekada era vakarogo tiko mai na yasana qo vakaturaga na bogi nikua. E dua e rogo kina na yaca ni nodra tikina. E rogo tale ga na yaca ni nodra koro. Sena sa. Ni mai wiliki. Vata kei na yaca ni nodra yavusa e vaka. Totoka sara ga. Ka dina taucoko, e? E rogorogo vinaka na veitalanoa nikua na kena vakatitobutaki na noda kila ka ena vuku ni vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Kena isema e mai kune qo ni tiko tale ga na isema i vei kemudou mai Nabukebuke, Lavo. E ratou mai Makolei, vaka tale ga kina na yavusa e sema i Burenitu. Vei ratou na wekadatou mai Ra, kei na wekadatou mai Serua. E toso na vula qori ni so na sema yaqa i soresoreti na wekada era mai talanoataka, e. Na sema i Burenitu, se na sema i Nabukebuke. Se na sema na so tale na yavusa era sema tiko na veiyasai Viti. Ka dina taucoko. E vatavata vinaka qo ni da vakauqeti na wekada. E so era sureti, e so e vaka era madua, e so e vaka era rere, ia na sa mai yaco qo na ikaciwa na ni vosota na ika-10, na ika-10 ni yasana. Eda veitalanoa tiko kina. Sega, 11. Ka 11. Ka 11, wow, sa ka 11. Sa vo ga e tolu, na yasana vakaturaga o Macuata, Cakaudrove, vata kei na yasana o Lau. Dina, kerekere vei kemudou na wekadatou mai Lau, tou wawa toka, keitou na yaco yani. Dua na ka keirau raica na veitalanoa kei Namosi. Qai vo tiko e veimama ni veitalanoa ni vula o Namosi. Sa lako mai na itukutuku mai Bua, keitou sa vakarau tu. Ia. Ia, na marama e tiko tale ga qo mai Jaina qo. O Jina Balawa ni Lotu sa kaya koya. O Lau tale ga sa vakarau tu. Sa vakarau tu o ira mera mai vosa ena veiyasana vakaturaga qo. Keirau marau vakalevu. Vinaka vuniwai. Na yalo ni gu kei na yalo ni sasaga. Au kila ratou na vakarau tale tiko ga mai na yasana vakaturaga o Macuata kei Cakaudrove. Dina sara. Ia, me rogo na nomudou italanoa. Qai vula i Sevu ena yabaki 2022. Sa mai cava kina na porokaramu qo ni 14 na yasana. Sa totoka. Ko na 14 na yasana eratou curu mai loma o Rotuma, o Kioa vata kei Rabi. Ena noda nanumi iratou tiko, e? Na nodatou, na wekadatou, ia. Era sa mai vola kawa bula tu i Viti. Ia. Era tiko, ia so na gauna ni caka na veitalanoa, sega ni bau rogo na kedra, ko keirau vakabula tiko yani vei ira na wekada qo, meu sa bula ira na wekada mai Rotuma, o Rabi, vata kei Kioa. Ia. Dou sa bula re. Ia. Totoka vakaoti ni lagolako mai na veitalanoa vaqo, e. Levu na ka eda mai vulica, qo ni na gole mai qo o Professor Patrick Nunn, ena mai wasea o koya vakalevu na 11 na koro makawa se koro ni valu e kune mai na yasana vakaturaga o Bua. E vica na yaca ni koro makawa na wilika mada ga yani. Dina ni se bera ni cavuta o koya, sa na cavuta mada ga yani. Prelude. Prelude. Jina. Prelude, se bera ni curu mai o Professor Patrick Nunn, e? Dua na ka e cavuta mai qo o Jina. Ia, ratou sogosogo na yasana o Lau. Ratou sogosogo na yasana o Lau. Ia. Me ratou vakasogota kina na yabaki. E, dou bula mai Ca'au, Emily Ma, keitou na yaca yani Ca'au. Dou wawa tiko, e? Totoka, totoka. Vica na koro makawa oqo, e tukuni dua na koro makawa oqo na yacana o Korolevu, o Uluinavakasiga, rau tamatamani ulunivanua lelevu oqo, sa qai tiko Seseleka, dua na koro makawa, vaka tale ga kina yanuyanu o Yadua, e tiko kina na koro o Denimanu, e nodratou koro makawa tale ga o Uluidenimanu, vata kei Qirilali. Sa dina. Rua na ulunivanua oqo, e toka i ra na koro, e dua, e rua, e tolu toka na ulunivanua ena yanuyanu oqo. Na tolu na ulunivanua oqo e tu kecekece kina na koro ni valu. Dua na ka au kerea vuniwai. Ia, dou wawa toka mai Macuata, keitou na yaca yani. E, vuniwai. Kevaka e so na ka e vakalutu ko Professor Patrick Nunn. Ia. O rawa ni curu mai dua na gauna ni vula oqo. Donu. Mo sara laki kina so na. Donu. Baleta na ka tale kina mo dau cakacaka na Fiji Museum ni. Sega wale ga ni talanoataki the archaeological side. ni veitalanoa, e tiko tale ga na itukuni makawa, e? Io. E semata tu na veiyavu qo. Na ka me tukuni, e? Right. Io. Vakabula tiko vakalevu vei na director ni Fiji Museum, o Cipriano Nemani, ena mai vulagi tale tiko ga o koya. Oi, vinaka. Ena ivatavata qo, sa marau tiko o koya, sa ciqoma o koya na veisureti, ena gole tiko mai na turaga ni Bua qo. Cipriano Nemani. Ke lako tale ga mai o vuniwai Apolonia tamata vuniwai. Sa gole tale ga na veisureti. Vuniwai tale ga ni vosa. Dina. E rau cakacaka veivolekati kei vuniwai Vaula Qereti. Qori. Sa sureti o koya? A sureti, right. Sureti tale ga o Mika Dreu mai na Fiji iTaukei Trust Fund. Dua na ka na levu ni yaca e sa soli tiko mai qo. Kevaka o ni kila tale tiko so na gone ni Bua, era, mera mai veitalanoa ena ivatavata qo, ni qai vakoto mai na nodra email. Vakavinavinaka vakalevu vei Vinaina Ratuveilawa, bula re tuakaqu, vaka tale ga kina vei Jupili Ralulu Simmons, bula re noqu lewa mai Labasa, ena nodrau semata tiko na veiwekani ena ivatavata qo mera gole mai na wekada mai Bua. Sa totoka vakaoti, keimami sa matalau. Io. Malo, malo, Mika Sela, Mika Sela Jina. Malo, malo Bill Tukitei, vinaka na noqu weka, na dau sema tiko mai. Vei kemuni o ni sureti tiko mo ni lako mai na vatavata qo, o ni na sega ni saumi. Baleta o keirau tale ga keirau sega ni saumi. Me keirau mai veiwasei vei keda, o keirau veivosoti kina. Ka dau kaya tu ga na cakacaka sara tu ga ni loloma, e? Io. Io. E so ra kaya tiko, sa dua na ka beka na silini sa toka Jina. Silini sa toka vei rau na veitini qo me oya, e maqa sara ga silini. Warai. Silini ga tiko mai China, vata kei Lakeba. Qori. Koya ga qori ke vakadeitaki mai ke me ra saumi o ira na wekada. Me vakaitavi. Io. Totoka, totoka na veiwasei. Dina sara. Ni da cakava tu na dela ni loloma. Io. E kamikamica, ni da raica ni veika me wasei tiko na ivatavata qo. E wasei sara ga na dela ni loloma. Io. Ena vuku ni vakadidike dau vakayacori, au dau tukuna tiko vei Lavo, isa, dau levu na ivola qo dau vakawilika tu. E volai tu vakaperitania, e? Au dau vakasamataka, isa, e vica beka na marama beka mai Wainunu, e vica beka na marama mai Dama, se mai Kubulau, e vica mada vei ira qo era sa rogoca tu na italanoa, e mai volai tu vakaperitania, e? Sa qai dau lai tukuni ena veimataqali bose lelevu na veiyasai vuravura mai Geneva, era lai rogoca i mai tuba. New York, io. Io. Sa ra lai rogoca mai tuba, au sa qai dau vakasamataka, isa, me dua na gaunisala me wasei lesu ki vanua e so na mataqali tukutuku vaqo, e? Ko gole kina ko sa tekivu kina na mataqali parokaramu vaqo, me da gole vata kece mai na wekada, e? Dou bula vinaka Vasiti Ritova, io. Kevaka tiko so na yaca e tiko me ra gole mai, me ra gole mai, da mai veiwasei. E vuqa vei ira na sa vakoroi lelevu ni vuku, so ra teitei sara tu ga, so ra radini vale. Ke tu so na ka era vinakata me ra mai wasea, rawa. Kila ni, me da gole mai. Kila ni ra tabagone mai Bua, dua na ka na nodra vakacakacakai ira toka ena vuku ni nodra teitei, ke rawa tale ga ni so na itabagone era gole mai na Youth of Bua, e? Me ra mai veiwasei ena vuku ni nodra cakacaka vakateitei. Ena daumaka sara. Au taleitaka tale ga keitou mai na bukabuka ni keitou veitalanoa na vula sa oti, keitou rabolaka sara ga vaka na koro. Io, ena vakadreti tale ga vei ira na wekada. O ni lako mai qo mo ni mai vosa sara ga vakabua. Io, e kerei sara ga vakabibi. Totoka. Mo ni mai talanoa sara ga na katoni me rogoci na domo, na vosa sara ga vakabua. Io. Sa rogorogo re. Rogorogo re. Io, meu sa bula re. Totoka, totoka. Io, e talei, qo na ivatavata ni loloma, vatavata ni veikauwaitaki, ke tiko so na nomuni nanuma, ke so ka, isa, Doctor T, vakacava me talanoataki mada qo vei iratou na marama eratou tiko ena soqosoqo vakamarama, e? Se na soqosoqo beka ni tokasa, se dua na ka vaka oya, vei ira tabagone, vei iratou tale ga na tabana ni qito, William Ryder, o cei tale ratou na dau qito? O Bua Bullet. Io. O Rupeni Coconibuca. Sa dina. O ratou na dau qito netball, se na Fijiana. Io. Io. Qo sara ga na ivatavata me ra gole mai kina. Se na wekada o Moses Taga sa vakacegu tu, e? Sa. Ke dua e semati koya me mai talanoa. Totoka. Me veivakauqeti tu ga na yasana vakaturaga. Io. O Cakau ni Tabua. Dina sara, e? Io. Sa vica tiko na yaca sa ra biu tiko yani qo, ni na qai sarava tiko na kedra itaba, ena biu cake tiko yani, ena vuku ni veitalanoa nikua. Marautaka sara vakalevu na nomuni sema mai. Io. Ni qai vakarorogo mai ena loma ni 8 na kaloko na gauna mai Viti, e sa na sema tiko mai kina o vuniwai Patrick Nara. Io. E? Ei, sa totoka na veitalanoa nikua vuniwai. Io. Bula mai Makoi, Leba Simmons. Kena veivosoti ga na veitalanoa na yakavi nikua, qai tekivu ga o vuniwai Tarisi, koya sa sega tale ni qai leve vaqo, sa vaqo. Sa tekivu ga na veitalanoa, sa lako sara ga vei Bua. Me keirau sasaga me sa lekaleka na veitalanoa me momona. Ia vei keda e dabe mai, kere veivosoti, ni qai rogoca na katokatoni. Ia, ena qai biu cake tale ga na YouTube. Mo ni qai bula moce kina. O vica na kena yaloyalo makawa. Mo na wasea mada yani na so na itaba makawa, e? Awa, vosoti au. Ia. Ia, me ra sarava toka so na itaba. Qo so na itaba na qai mai vakaraitaka o Paul Geraghty. O, sorry, Patrick Nunn. Tou varogo toka so na sere. So na itaba mai Bua, e? Nice. Ena yanuyanu yadua. Dua na itaba makawa. Na koro makawa mai Bua. Totoka, e droinitaki sara qo na 118. Vadua. Sa dou bula, dou bula mai Japani. Totoka na Bua. Sa na mape. Isa. Bula mai Bua. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, keirau vakavinavinaka sara yani kina vakalevu vei kemuni na nomuni sema mai ena loma ga ni, ena loma ga ni dua na aua beka mai qo, e lavo, se dua na aua se rua. Io. Na 8 na kaloko na gauna mai Viti. Ni na qai sema tale mai kina, ni na gole mai kina o Professor Patrick Nunn. Na veitalanoataki ni koro makawa kei na nodratou vakadidike na Fiji Museum. Ena yasana vakaturaga o Bua. Keirau sa vakamoce tiko yani, e a dua mada na bilo ti, se na wai katakata, eda na qai sema tale mai ena 8 na kaloko. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Isa, ni sa bulataka na kada ni moce. Ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na sema mai. Vinaka. Vinaka. Are.